qui m'a fait migrer vers la poésie, je pense que j'ai jamais été capable vraiment de créer des grandes trames narratives avec des personnages, Mhm. des discussions. J'ai beaucoup de difficultés à construire des univers qui sont peut-être plus ancrés dans la réalité. Puis la poésie, en fait, ça a été un moyen pour moi de parler de ce que je connaissais, puis de ce que je ressentais, sans être dans une quête vraiment de réalisme, puis de structure, peut-être. À l'orée de ma forêt, sous 6 pieds de terre, vous trouverez mon sang édulcoré, encore chaud, coagulé, cru, 15 carcasses de ces lièvres que l'on mange quand on a le cœur vide, ces occasions spéciales qui nous font penser à toutes ces neiges fondues, bues et recrachées. Vous me trouverez sous 6 pieds de terre rouge, avec en mon sein toutes ces espèces de douleurs. Tout se termine par la barbarie, le corps devenu loque, désabusé, gisant, dépecé, pour n'en garder que la précieuse fourrure, le ventre rempli de coton et d'organes aromatisés, confits, le gras qui fuse en de violentes bribes d'acide, puis l'inertie. Je me vois encore, timide au pied du lit. Je vous parle ici de l'odeur d'une bouche entrelacée au vide qui happe l'air et le cuir par les dents. Chargé par la constance des tempêtes, je me foudroie, peut-être pour oublier les méandres de la surnaturelle compassion, celle qui enfume, qui engourdit l'écorce et obscurcit nos vitraux de sucre. Je me revendique de ces guirlandes fruitées de pus délectables et me déverse devant ceux qui sont définitivement intacts. On joue à la chasse au curare, à la glu, et puis tombent devant nous les cygnes, ceux qui ornent leur plumage de cigares à moitié fumés, de quartiers de lime, de branches de cyprès, comme toute personne qui n'a rien sauf la mort des autres. Je ne suis pas armé pour faire face aux reflets trop propres de tes eaux. Bouillonne et crache la bile noire dont j'hérite chaque jour. La vie est un outil, un gun et la fin de feu métal. Suce ou déchire la cicatrice de l'absence, poignarde ou jouit dans le creux rougi de mes mains, exhume ou rejoint les débris, sempiternum. Je ne vis jamais bien longtemps dans le labyrinthe mi-ombre. J'étiole ma face de joie. Je tatoue sur ma peau le plus beau souffle, celui qui m'oublie. Dans le mausolée tue le dogme brutal, avec toute la hargne divine et l'amour si halogène crasse. Que faut-il réparer, mis à part nos grappes de glaïeul empoîcrées dans le latex qui nous coule entre les cuisses? La rhétorique mortuaire, lézardée par le substrat pestiféré de nos plus intimes pensées. Dynamiter un terrier pour agrandir le sien, faire place au dernier souffle commun et finalement se laisser dévorer par le lierre sauvage. Ta langue de beurre, que les sarcelles viennent déguster à même ta bouche, attire toute une faune, comble tout un univers, et puis meurt seul dans l'œil de la tornade. Je baptiserai tout un monde dans mes cendres, un nectar crasse qui inonde les entrailles, un carré de sucre englouti par le sirop de tonne. Une éclaircie fond sous nos langues et nous sommes définitivement liés. Retrouve-moi entre fleuve et butane ou au beau milieu d'une forêt grondante. Comme l'homme qui s'engouffre dans un bâtiment sur le point d'exploser, je n'existe qu'entre deux états. Je travaille à défricher, chaque jour, le chemin qui me mènera le plus près de toi. Fore un puits en mon ventre, récolte mon miel et paye-moi hors de moi. Quoi de plus beau que de perdre son temps ici, de sentir chaque seconde s'évaporer comme l'alcool quitte nos pores pour rejoindre un nuage plus sobre, lentement sentir sa peau se liquéfier, puis dégoûter du long de nos jambes, en laissant derrière elle des os nus, des ampoules de nacre liquide, des œufs de crapaud. Nous existons dans l'attente séduisante d'une faim aussi vive que douce.
On isole les ondulations pour en faire de rares occurrences, s'acharner à aplatir mascarets, coquerelles et scarabées. Il faut décortiquer ces frontières pour finalement trahir tous les chiens abattus tels des chiens. Leurs carcasses seront hissées au tympan de nos plus belles cathédrales et seront décorées de chandelles placées au sommet de leurs crânes opalins. Fourre l'ami de ma mémoire pour en exciser le soufre, couvre de sel mes jours détrempés et mes couleurs, comme le blé de Déméter. Votre mort ne laisse autre indice que les vapeurs âcres s'extirpant de votre bouche, tel un encensoir. Pouvoir ressentir l'absence est un don dont l'unique trace subsiste dans le flétrissement. Mon corps se languit pour la douceur du charnier, qu'on m'enterre dans la pulpe ou dans l'odeur de l'ivresse, qu'on me livre aux eaux ou aux tempêtes, qu'on répande mes eaux de poivre au cœur de mille futaies. Nos doigts fuligineux s'insèrent dans les crevasses froides d'un glacier pour y repêcher la croix de vaillance. Le métal glissant au fond de la pupille, une offrande votive au beau milieu d'un champ de colza. Une vraie peau palimpseste, lavée à la bière chaude, la moiteur se colle à la glace noire, laisse des lambeaux hiéroglyphiques dans ma buée sourde et fracasse la tête avec la cosmogonie sclérosée. Pour rafistoler ce qui s'étiole, pour donner naissance à un absolu, pour enfin laisser le courant nourrir nos éclipses, je n'ai rien à laisser derrière moi, autre que le glas putride de nos défaites. J'ai promis d'éteindre ton feu avec le mien, j'ai fabriqué une rafale, mitraille d'obus à coucher en pleine lune, le visage qui dégrise, jonché de shrapnel et autres retailles d'agonie. Foudre-moi dans une salle de cinéma vide, le velours plastique collé au poil, la langue plaquée sur l'objectif du projecteur. J'y ai appris la patience et la lourdeur. Goûte à ce corps ravagé comme preuve de communion. Une fois avalé, les arêtes s'assemblent en cathédrale fragile. C'est la bonne conduite, ceci est le sens inverse. C'est un chemin rectiligne, ceci est le sens commun, sans trouble ou dérèglement. J'ai accepté une certaine hantise dont l'unique condition est l'éreintement, seule voie possible vers un état stable, où mon sang se déploie dans l'espace en clairière infinie et ordonnée, rivières et chutes sans barrage où tout se déverse. C'est que j'y couvre de gros sel et de miel mes plaies et déchirures, et m'y écroule en grosses vagues de mucus blanc. Tout ce qui est intact goûte mauvais, donne-moi ton sperme noir, il s'écoule déjà en grappes épaisses le long de mes tempes. Donne-moi le charbon du blé, à même la bouche. C'est que j'ai soif de gravats, de pluie et de caries chimiques, de cratères et de boue, pour terrasser, peut-être, l'éclaircie synthétique.